Sa chodeng lo. Oh, soni sopo kiri ta. Kaporhe ta. Kaporhe choton lo kamathang kasuti lo. Thek nang kui die ko-an lo ne kabor-i. Kaporhe charli lo kama nangrap dun pelok pelak abang ta ave. Apo le kedo ta kali. Apo le do pote ne an na kesung kophedetji apo. Kacharli apot pathelok mathang ta avedetlo. Baking avedet ajoine. Along tin le jok pidun ta ajok ta thang ta ruri nesi sung aralo. Oh, ne ningje thubin lo ne sopo. Charjulong lok te ko-an ne aning ke-oi aning kedo ne po le kedo ali popo. Angno le ne ningjeje pusitame. Mo nane bang angno ke charjulong pop te nephan si ko-an lo ne lo. Aning nang-oipo ma chacha junso thepikpo. Ne ning oi o. Nepei ta sartan an sarpi. Lok te ko-an ne aning ke-oi aning kedo ne po le kedo ali popo. Angno le ne ningjeje pusitame. Mo nane bang angno ke charjulong pop te. Dulu, sita ne bang si job ta chelong thekthelo. Is. Sono Jeng, neke nangtum rong si kam nangchoklem dun rongpo pu ya lo ko Jeng, penap pen ke. Alam abang ke ne si kacharli ta dun nang lo ko, BA pass sita job ta longdunde. Amat ne ke non ne rong asai penap ta chongdat dun thekthe. Amat nang ke nepei atum ta kesar lok lo. Ne nang long si kam penap pen ke nangchelang dun rongpo pu ya lo. Kam edo ke dui. Sita nangli ke BA MA ta kele thupo. Netum along kam nangchoklem dun abang ke chelong net chet po nang abang ke. Lalo tiko Jeng, sita jokje det lo jo. Job puna longdunde. Kam sitame ne klem thekthe sitame nang bor-ipo pu ya lo. Lasi nang long si nangdun rongpo pu ya lo. Thangthi bo, Jeng. Thang thangthi. Sita nangli ke inut lo charli arleng hai pina. Kalang. Neke aphrang men sitame neke kacharli ave, yar ave. Ajat sitame kam ahin abang edo kedo. Te, penap pen vangpo ante Jeng. Dei. Ha? Penap pen vangpo kam aphan. Penap pen he? Oh, klem dam rapet na. Jongsi nang keklem ning hang mate kam edo kedo. Amat nangli keklem ning hang ning hang he ling lo lake, ne bang nangchini det lo. Pai pu ta sar dei ko lo yo. Pu e pai ta henu vet lang lang nangkoi apo penap pen. Klem dam nang ante. Lalo. Te Jeng dam nang ante non ne itum ta. Dam nang ta. Ta ante. Akam mai apu cholo kiri. Lalo. Longle kesang rong akam mai lapu lo kente. Kalang, kalang. To ante. Padar angni la apor adu tanglo. Klem masi lo kente. Oh, de, klem nang de, ne hot po. Oi, ta. Oh, kok puta. Cholo. Bapai nang he. Sa jun lok lo bo. Sa jun lo tipo, amat jo asa jun pulo, sa chedeng pulo, ma gastric tan ong ma lang reng si chepasu lo si jun lo jo. Amat sini bon pu ma ingti pinak lo, avedet lo nangpo, avedet apot lo thangta avedet lo po. Oh, pai. So ajok ta along along ne chike chejok dun ulo. Sita kopu pani longdunde, anta non ta lo chejokji aphansi. Document lahai ta chirgi bom pai yo. Job chejok dunpo pu ya lo. Non job keklang pu ya lo. Lasi job longle tin ta nesi dui bo pai. Sita neke non ke nangphan ke nangchelang thekthe det lo. Charli pathe lok lo. Kam punoi, sai punoi chongdat dun thekthe. Ma nangsi nangduk dure lo pai nang jins. Mo, Arnisi abang ke longpo pa, jok pusitame, lasi chonghong chet na. Chonghong chepaningding nangpo pu, mo arnisi ke bang arnam nangjinso nanghon unpo pu. Thangta matha chepasung nangnelo. Ining chepaningding si bang pu ason chubok ani cholong pu ason si mo arnisi ke arnam nanghonpo pu, pu langma nangpo bidet apar ke. Ining chepaningding ta kenangji. Ining chepaningding det te pulo nangpo le dote thangta neta matha sungse nang ta ansusi angsong karludun longji aphan bang nangpo ta nangbor-ipidun, ako neta nangbor-idun thekji pu. Oi, teacher, alam abang ke nangliphan si kevang, alam abang ke neli non, neli nepei nepo atum kesar lo mate kesar kekri apor. Lasi nanglilong lo kethan avarsai nangpipon tha pu, lasi nanglilong doji ma? Non amat ke avela, mo birta thunon, non ilitum dak school along hedi, inut asar abang me retire po, lapen ke subject pulote English subject si do, la nang jongsi mo apor pene mesen pulote nang birta thupo, mo nang sitame nang birta po mo. Oi, chok teacher, oi, jat tame bor-i vek tha sir. Choi, choi, to mo nang khobor thunon, lasi non abang ke asapso neta office akam do chet, lasi mo nang birta thu. Oh, Kiri, number abang tekang ko mo, khobor dolo te nang birtaji aphan hedi, nang number abang tekang ko, are mo ne nang birta thupo. Oi, to sir, la number abang ke to, 700. Oh, to. 8216832. Oh, to nang number lagi di? Lalo sir, ajat pen nang bor-ipon. Oi, pek tha sir, to, nephan bor-ipo. Nepei nepo kesar arta lo, lasi ne sitame chelang thekthip pen na. Si bor-i tha sir. Choi, choi. Ne ante kedam sir, kardom. Oi. Chok. Oh, sir. Oh, hello. Oh, sir. Ha? Oh, Kiri. Penang, penang lo nangthan nangpo dak ho. Oh, kalang lo. Apor doji ke di. To vang oi. Oh, penap pen ma. Oh, doji, doji sir, doji, doji. Oh, choklo ante vangpo sir. Oi, oi, to, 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 to. Oh, baik sir, kya ba? Oi. Vang oi, to, to. Di, oi, to, to. Oi, to, to, to. Yes.